Ya, sembari kita tunggu rombongan anak Dado dan Marapulai tentunya. Nan karimbo pai baharotan duduk ramah dong tapi rimbo duduk ramah dong tapi rimbo tali densa kok kabuayan gantungan diri maki doyo gantungan diri maki doyo ambillah kata dalam peti pangatam kayu di halaman laitani ai dalam hati mangako kini pakatoka payo kumbuah jalannya lurus singgah saban tadi piladang singgah saban tadi piladang dia ganti yang saja neputu tinggalkan juwo salai banana tinggalkan juwo salai banana. Nan karimbo pai barotan duduk ramah nuang tapi rimbo duduk ramah nuang tapi rimbo tali dendang kok kabuayan gantungan diri maki royo gantungan diri maki royo ambillah kata dalam peti pangatam kayu di halaman laitani ai dalam hati mangako kini pakatoka apayo kumbuah jalannya lurus singgah saban di piladang singgah saban di piladang dia ganti yang saja neputu tinggalkan juwo salai banana tinggalkan juwo